Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны иахьагьы ашә аартуп Ҭемураз Ачыгәба аус ахьиуаз ауада. Иара иҭыԥ аҿы иқәуп аҵарауаҩ аус диулоз ашәҟәқәа. Дара зегьы иара ишаанижьыз иҟоуп, аӡәгьы дрыламкьысӡац. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәа Ҭемыр дызҿыз аҵарадырра аганахьала крыҟан, аха иара аҵыхәтәан иҟасҵап ҳәа абыржә инапы злакыз, аха дызлымгаӡаз аус ус дуун. Уи ҳаишьцәа бзиахәқәа Қырҭқәеи ҳареи ҳаимак, иаҳараӡакгьы анаука аганахьала. Аԥсуаа зусҭқәоу, ақырҭқәа зусҭқәоу, абас абри апроблема иазкны абри даҿын, избанзар иара ақырҭуатә ҩыратә хыҵхырҭақәа зегьы бзианы идыруан. Дарбан убри авторс иамаз, ахаҭагь ҷыдала иидыруаз ыҟан, изымдыруаз ыҟан. Абарҭқәа зегьы абрахь еиҭаганы, анализ зуны, аиаша шиашоу, аиашам шиашам, абри зегьы абарҭ инапы рылакын абыржәы. Ҭемураз Али-иԥа аҭҵаарадырра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аус иуан, авторс дрыман аҭоурыхтә шәҟәқәа маҷымкәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан адокументқәа шаҳаҭра руеит захьӡыз 1937-и 1953 шықәсқәа рзы аԥсуаа ирхыргаз амыҟәмабарақәа рҭоурых аазырԥшуа шәҟәы. Инаукатә интересқәа даара иҭбаан. Уи аԥсуа милаҭ ретнографиа, аԥсуааи Аԥсни аҭоурых, 19-тәи ашәышықәса, 20-тәи ашәышықәса, нас иара 21-тәи, абри зегьы интересс иман. Даара илшарақәа рацәоуп абри аибашьраҿ Аԥсны иагаз аиааира ашьақәырӷәӷәаразы. СГБ архив аҿы еиқәханы иҟаз адокументқәа ихы иархәаны, уаанӡа ҩ-томк ҭижьит, уажәы абыржәы сынтәа иҭыҵит, том шәҟәы дук ҭыҵит. Абри Аԥсны уаанӡа инхоз ақырҭцәа, иахьа абыржәы абеженццәа ҳәа излацәажәо, уаанӡа инхоз ақырҭцәа, Қырҭтәылантәи ар анаа ирыдгыланы еибашьуаз рсиа зну. Ҭемураз Ачыгәба амҳаџьырқәа дрыхылҵшьҭран, диит, иагьизҳаит Баҭым. Абар шьҭа 40 шықәса ирхылҳәхуеит иареи сареи ҳаибадыруеижьҭеи. Ҳанеибадыр, ҳахьеибадырызгьы Қарҭ ауп, аспирантура ҳанҭас. Убри нахыс абри ауаҩи сареи ҳаиҩызцәахеит, аишьцәа реиԥш ҳаибабон. Иара убри адагьы абра кабинетк аҟны иареи сареи аус еицаауан, уск ҳаҿын, аетнографиа акәын ҳазҿыз, ажәлар ркультура, рыбзазара, абри акәын иаргьы саргьы темас иҳамаз. 80-тәи ашықәсқәа рзы Владислав Арӡынба Аԥсуа институт аиҳабыс даныҟарҵа, иара илшеит Қырҭтәыла Академиа иақәыршаҳаҭны Ҭемураз Ачыгәба Баҭым аус ахьиуаз аинститут аҟнытә Аҟәаҟа иаагара. Убри аамҭа инаркны Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азырхынҳәра аус аҿы Владислав Григори-иԥа дырӷьажәҩан дивагылан. Абри аҳәынҭқарра ԥхьаҟа аихаҳаразы Владислав Григори-иԥа истратегцәа раԥхьа дгылангьы уҳәар ҟалоит Тимур Али-иԥа. Аҭҵаарадырра аус инаваргылан, Ҭемураз Ачыгәба аполитика аусгьы инапы алакын, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс далырххьан ҩынтә. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.